Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Kurnia Hasan di Glu Komputer Channel ya teman-teman. Kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara membuat video dengan si objek, which is yang objek yang mukanya di sensor, jadi nggak jelas mukanya. Jadi biasanya ada di video-video semacam kayak reportase gitu, biasanya kayak interview dengan pembuat bakso celeng, tersangka apa gitu kan, biasanya eh, mukanya yang disensor dengan tujuan biar si tersangka itu nggak mukanya nggak terpublish, atau orang yang jadi narasumbernya nggak terpublish mukanya, karena memang fungsinya untuk merahasiakan jati diri si pelaku sendiri gitu loh. Oke, itu untuk sensor muka. Selain itu juga di tutorial yang akan saya berikan bagaimana cara merubah suara juga dengan which is yang pitch high, sorry, pitch high sama sama yang pitch low. Jadi yang ada yang juga untuk efek robot juga. Jadi nanti di tips di video saya selanjutnya itu jadi bagaimana cara merubah suara dengan beberapa efek juga. Untuk aplikasi sendiri saya menggunakan aplikasi Movavi Editor seperti biasa. Alasannya sama seperti dari video-video saya yang memberikan tips atau tutorial. Kenapa Movavi Editor, Movavi Video Editor? Karena memang di Movavi sendiri eh, cukup sederhana penggunaannya, dan ukuran filenya cukup kecil dan bisa dijalankan di komputer atau laptop dengan spesifikasi yang cukup minim gitu, nggak perlu spek yang tinggi pun dia bisa menjalankan aplikasi ini dengan mudah dan smooth. Nah, oke, nanti kalian bisa saksikan model videonya itu seperti ini. Jadi prosesnya saya untuk mencari celeng itu ada di hutan, jadi saya menggunakan ketapel untuk mencari si celeng ini dengan bersembunyi di semak-semak belukar. Biasanya saya itu mulai mencari celeng itu mulai dini hari ya teman-teman. Jadi jam 12 siang kok jam 12 siang sih, jam 12 malam saya sudah standby di hutan untuk mencari celeng yang berkeliaran. Jadi saya bawa batu kerikil sebanyak-banyaknya. Lantas saya bawa sentolop. Lantas saya coba bersembunyi di balik pohon. Lantas saya selepet si celengnya sampai si celeng itu sampai gak sadar gitu wis. Lantas saya saya eh, tarik si celeng, bukan tarik, saya ambil si celeng, lantas saya olah sedemikian rupa kayak mengolah ayam gitu, ayam goreng gitu Kentucky. Saya campuri dengan tepung, saya campuri dengan kecap, saus, sambel, lantas saya giling, terus saya campur dengan adonan bakso. Habis itu yang pasti saya kasih pengenyal, lantas pewarna biar menyerupai seperti bakso pada umumnya. Jadi dari bisnis ini saya bisa meraup keuntungan yang cukup lumayan. Dari satu celeng saya bisa untung 100 juta. Jadi cukup lumayan, makanya saya menekuni bisnis ini, bisnis bakso celeng. Karena orang juga nggak tahu antara yang membedakan antara bakso celeng dan bakso normal. Karena setelah saya modifikasi sedemikian rupa, orang itu ya enak itu komentarnya ya enak aja. Makanya saya sampai sekarang sudah eksis di mana-mana, tapi orang masih belum tahu. Jadi saya promosi pun juga pakai media sosial. Jadi saya sudah menggeluti bisnis ini sudah selama hampir 5 tahun dan cukup sukses. Tapi saran saya sih jangan ditiru, karena ini bisa membahayakan sebenarnya. Cuman ya karena tergiur sama keuntungan yang cukup menjanjikan ya, jadi saya jualan bakso celeng ini.
Jadi pesannya jangan tiru ya, karena bahaya. Apalagi resikonya kalau kalian nyari celeng sendiri di hutan, yang ada bukan kalian dapetin celeng, adanya celeng yang dapetin kalian. Bukan kalian yang makan celeng, adanya celeng yang makan kalian. Karena resikonya cukup tinggi, apalagi kalian sendiri. Celengnya rame-rame, ya sudah kelar hidup kamu. Oke? Oke, jadi video kali ini saya akan memberikan cara ya, berbagi cara, lebih tepatnya berbagi cara membuat video dengan efek sensor dan mengganti suara atau mengganti efek suara. Oke, aplikasi yang dibutuhkan seperti yang saya jelaskan di video sebelumnya, yaitu menggunakan Movavi Video Editor. Langkah pertama, kalian bisa import video yang kalian mau manipulasi atau kalian mau sensor wajah dan suaranya yang kalian mau manipulasi. Di sini saya pakai video saya kasih video nomor 2 di sini. Lantas langkah selanjutnya yang kalian harus lakukan adalah tinggal klik kanan di timeline di video ini. Kalian tinggal pilih tools, lantas pilih highlight and conceal. Jadi highlight and conceal. Di sini nanti otomatis akan muncul seperti ini, teman-teman. Kalian bisa arahkan, kalau misalkan di sini kurang, kalian bisa perbesar areanya yang mau disensor. Kebetulan yang kita mau sensor adalah muka, jadi kita arahkan saja areanya di area muka. Oke. Lantas berikutnya kalian bisa apply. Nah, jadi langsung otomatis mukanya akan tersensor. Jadi hasilnya seperti ini. Lantas saya jadi hasilnya seperti ini. Tapi di video ini kebetulan masih mukanya saja yang tersensor, tapi suaranya masih jelas. Lantas langkah berikutnya, kalau kalian mau rubah suaranya atau manipulasi suaranya, kalian bisa klik di audio. Tadi kan klik di video, kali ini diklik di audio. Kalian bisa pilih audio effect. Nah, jadi kalian bisa pilih audio effect. Di audio effect kalian pilih, di sini ada pilihannya, teman-teman. Ada pilihan telepon. Kalau telepon seperti ini nanti hasilnya. Ini prosesnya saya untuk mencari celeng. Jadi masih jelas. Ada high pitch seperti ini hasilnya. Itu ada di hutan, jadi saya menggunakan. Nah, sudah mulai tidak jelas. Ini untuk low pitch-nya seperti apa hasilnya? Tapel untuk mencari si celeng ini dengan bersembunyi di. Nah, jadi hasil low pitch-nya seperti itu. Untuk high pitch-nya seperti ini, very high pitch. Semak belukar. Biasanya saya. Nah, kalau untuk low pitch-nya seperti ini. Mulai mencari celeng itu mulai dini hari ya, teman-teman. Jadi. Nah, low pitch-nya seperti itu. Kalau efek robot, nah jadi kalian bisa rubah juga suaranya menjadi efek robot. Jam 12 siang saya kok jam 12 siang, jam 12 malam saya sudah standby di hutan. Nah, kebetulan kali ini kita ambil yang low pitch saja, teman-teman. Cari celeng yang berkeliaran, jadi saya bawa batu kerikil sebanyak-banyaknya. Nah, kayaknya lebih memungkinkan untuk lebih istilahnya lebih relevan kita pakai yang low pitch. Lantas langkah selanjutnya setelah kita sensor muka dan suaranya kita sudah manipulasi, seperti biasa kalian bisa ekspor. Misalkan kalian kasih nama video edit. Nah, misalkan kalian kasih nama video edit. Untuk resolusi di sini saya pilih highest. Lantas untuk fps-nya saya pilih 60. Untuk bitrate-nya saya pilih yang best quality. Lantas oke. Lantas kalian bisa render, klik start saja. Oke, jadi itu proses cara memberikan efek sensor muka dan manipulasi suara. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya, itu tadi teman-teman bagaimana cara membuat sebuah video dengan objek yang disensor wajahnya dan dengan suara yang sudah dimanipulasi sedemikian rupa. Mudah-mudahan bermanfaat. Kalau dirasa video ini bermanfaat buat kalian, kalian bisa like. Kalau nggak suka tinggal dislike. Jangan lupa subscribe, teman-teman.
karena akan ada video-video lagi yang pastinya bermanfaat buat kalian, bisa nambah knowledge kalian, baik dari istilahnya dalam hal komputer, dalam hal hardware, dalam hal software, apapun itu nanti saya akan share di channel ini biar kalian nggak ketinggalan. Makanya kalian harus subscribe dan aktifkan notifikasinya, karena kalau ada video yang kita posting kalian bisa nerima notifikasinya secepatnya gitu loh. Jadi kalian nggak ketinggalan update dari video yang kita posting nantinya. Oke, sekali lagi jangan lupa subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Saya Kurnia Hasan, Iglo Komputer Channel. Sampai jumpa.